Hola, bienvenidos a mi canal, yo soy Adriana González. Hoy haremos esta preciosa repisa flotante con cartón, así que no se pueden perder este tutorial. Hacemos el molde en hojas de impresión, en este caso hice mi inicial, lo recortamos y luego vamos a pasarlo a cartón. Esta letra la dibujé yo misma sobre las hojas, es muy fácil. Luego vamos a poner la letra sobre el cartón, fijándola un poco con unas cinticas por debajo para que no se nos mueva y marcamos. Hacemos dos, recortamos y estas las vamos a pegar con pegamento para madera. Ponemos unos trocitos de cinta de enmascarar sujetando las dos letras para que no se nos mueva mientras seca y la ponemos debajo de algo de peso para que mantenga su forma. Aquí les quiero enseñar un poco de cómo aprovecho todo el cartón. Por ejemplo, aquí tenemos que sacar piezas de 8 centímetros de ancho, entonces estoy aprovechando las partes que sobraron de la letra que corté anteriormente. Entonces vamos midiendo el ancho y como son varias medidas, pues podemos aprovechar muchos pedazos de los que nos sobran. Igual como hicimos con la letra, vamos a hacer el cartón más grueso y fuerte, así que hacemos doble capa pegando con pegamento para madera. También ponemos los trocitos de cinta sujetando las dos partes y recuerden poner siempre el cartón debajo de algo de peso para que se mantenga en su forma. Cuando el cartón está completamente seco podemos quitar los trocitos de cinta y ya la tenemos listas todas las piezas. Vamos poniendo cada pieza sobre el contorno de la letra, marcamos y cortamos a la medida. Ahora pegamos todas las piezas con silicona caliente y vamos reforzando una a una con bastante silicona por la parte interior. Like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine. Para hacer los entrepaños ponemos el cartón sobre la parte donde los queremos ubicar, medimos y cortamos. Ahora usamos cartón cartulina para cubrir los bordes. En mi caso miden 9 milímetros, así que voy a sacar las tiras de esta medida. Si no tienen este cartón cartulina pueden reciclar cajas de cereal. You look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall.
Pegamos estas tiras cubriendo todos los bordes. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. Pintamos con pintura acrílica, en este caso yo estoy usando el color blanco y tú puedes usar el color que prefieras. Aplicamos las capas que sean necesarias para cubrir bien el color del cartón. De esta forma terminamos esta preciosa manualidad reciclando. Espero que les haya gustado. Si fue así, me pueden dar un like y no olviden suscribirse a mi canal si aún no lo han hecho. Hasta pronto.